Kulappaki tojeng-tojengko, tampiala-pialako, kusala sirinnu, isara' parabangkennu, tumangkananna-kananna, kana rupaya bauna, inakke anne cucuna se'rang ana'na ampuattanga, tenaya malla'na, kurang bata-batana, andabai tanibangung, lorong tanipalepas, kamma janji aruku ri rakanta. Amin, amin, amin. Pa'gaukang. Suku' baji'na bunganna, ilang kebo' alla dende'. Alla sayang. Punna nia' pakarena. Atu dende'-dendeko, alari ri dendang kodong. Pakarena le'ngo-le'ngo, pakanrang mammiki-miki. Mammiki-miki, pabuttui. Pappui-pui bunganna, ilang kebo' alla dende'. Alla sayang. Sanggera pasulengkana. Atu dende'-dendeko, alari ri dendang kodong. Bombonna goa marawantinna lakia. Tena napannasa ala sangkammanna. Ianengi rinriana kamma toje. baji'. Salam budaya. Angngapa nakurang pallangnge rekkoling? Salam budaya. Terima kasih. Deh. Anne nakke pagara-gara ganrang minne ri kodong nakula'bammo negaraya. Riolo punna nicini' paganrang nikana tu tolo-tolo. Annicini'-cini'ki, inakke minne la'bimi 40 negara kumange gara-gara ganrang. Mempertahankan budayata. Ka'de' tena kalebihangku, tena nabaolai negarana taua. Battu ma' ri Jepang, battu ma' ri Belanda. Punna Singapura, ba'leangji. Punna Bali, ba'leang tonji, ba'leanna Limbung. Ya. Battu tomma' ri Shanghai, China. Battu tomma' ri Hong Kong, tau lapa-lapang. Ibu Cama' anjo mantang ponariku ri Bajeng, Deng Baji. Ia kuagang narima penghargaan gandang dunia di Hong Kong. Sassina. Ya. Anjo paganrang riolo kodong punna nase'bang ganranna najappa bangkeng. Ya. Jari nikana kodong paganranga. Ya. Jari katutui budayata tumpaki punna nanrurung. Budayaji panra' nasilino tamate'na. Iami sorona Limbung, pasanna Sunggu Minasa. Naungki benna nilelong Jupandang. Salam budaya. Angngapa nakungai kau, Mbak? Anne cara'deka ganrang tena kulle ba'latihang siagang, angngapa nicara'de'? Agadang anne goloi naolo tongi. Iya. Jari ini ketemu di panggung tanpa ada latihan semua. Anne tikku tena malukusennya, tikku. Kita anjo bikin timbul, tak pernah ukutan apa. Bagus. Iya. Iya. Siapa? Nama saya Agus Rian Anugrah Denliwang. Dari mana? Dari Limbung. Kau belajar dari mana? Dari Bapak Siran. Anjo seng, jajanannya. Ya. Ya, dari mana? Siapa namanya? Muhammad. Ayo. Ya. Muhammad Sabri. Iya, dari? Dari Limbung. Iya. Di belakang, di belakang. Supaya ku tahu. Ku tahu apa? Iya. Dari mana, Nak? Dari Biring Balang, Biring Balang. Laukan ya, Kak? Laukan. Oh, Laukan anne Cambaya, di? Ya. Oh. Semuanya. Ayo. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, karo-karoi. Ganteng bania. Manna pasagenna singara' kero jam 24 jam. Iya, Pak. Ica, Pak. Ica, oh. Iya. Talaku apa mentang, Pak? Iya, attalaka kue. Attalaka kanre jawa, Ding. Ya. Abdul Wahid dari Desa. Iya, dari? Dari Limbung. Oke, Limbung. Baji nih. Iya. Iya, dari mana? Hah? Bontobila. Oh, injo kamanja. Pa'rasanganna Deng A'ba. Limbung. Oh, ilauki Bajeng Bara'. Oh, kuppe bilana. Iya. Cepat-cepat. Oi. Tahu ya? Dari mana? Eoka. Apa tapioka? Tapioka. Anne bikku mata tallu. Iya. Anne ri bokona cucungkuji, anne ri bokoa anakkuji, anne cucungkuji, sanna' jina cucungku. Jari, baji' kapang nimulai sih. Gitu. Deh, deh.